Utoqqatserneq kusanaraluarpoq, matumanili pisumi utoqqatserneq kisimi naammanngilaq. ICC-mi siulittaasuusimasoq meeqqanut misiliutaallutik 1951-imi Danmarkiliartitaasunut ministeriunerup utoqqatsereernerata kingorna ilaatigut taama oqarpoq. Isumaqarpunga imaat taakkununnga kisermoortunut taarsiisoqartariaqartut. Pingasunngornermi decembarip qulingiluaani Qanorooq aallartippoq. Qaqortumi oqaluffimmi qerititsivik atorluarneqartoq pillugu aallakaatitsinitta naalernerani ilaatigut takusaqassaagut. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaanni KNI-mi nioqqutissat quersuarmiittuutaat ukiorpassuarni nalitunaarneqartarsimasut pillugit Mamianartuliaq Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit siulittaasuata uparuarpaa. Pisut ima ittut pisussaanngikkaluarput, Múte Bourup Egede taama isummerpoq. Illuatungiliuttuni partiini annerpaami siulittaasoq KNI-mi quersuarmiittut nalitunaarneqartarneri pillugit mamiatsassimaarpoq. Ingerlatseqatigiiffiup ulluinnarni ingerlanneqarnera akuleruffiginngikkaluarlugu piginnittut tassalu inuiaqatigiit kalaallit sinnerlugit oqaatigineqartariaqarpoq. Pisut ima ittut pisussaanngikkaluarput. KNI-p nioqqutissat quersuarmiittuutini ukiuni qulini ukiumut 50 million koruunit 70 million koruunillu akornanni nalitunaartarsimavai. Tamanna KNI-p nammineq pigisaasa 50 million koruuninik nalikillinerinik kinguneqarluni. Taamaaliornikkut suliffeqarfissuaq nalissavimmisut naleqalersinniarlugu. Piginnittullu tassa Namminersorlutik Oqartussat pisumut oqaaseqartariaqaraluartut isumaqarpoq. KNI-mi tassaavoq qitiulluinnartumik inuiaqatigiinni najugaqariutsitsinnut pilersuisussaatitaanermullu inissisimasoq. Nalingatalu annertoorujussuarmik appariarnera piginnittullu taamaalillutik pigisaminnik annaasaqarnerat taamatut killiffeqartariaqanngikkaluarpoq. Nalitunaarisarsimaneq aprilimi ilisimaneqalermat KNI-p kukkunersiuisutut atortagaanit misissorneqassasoq siulersuisut aalajangerput. Tassanilu qullersaasut siulersuisut kukkunersiuisullu kukkussuteqarsimanngitsut siulersuisut siulittaasuata Lars Boris Pedersenip KNR-imut nassuiaatigaa. Suliamut tunngasumut paasissutissat ilungersunartut saqqummiussorneqartut Múte Bourup Egedep malinnaavigai. Taamaattumik siumoortumik nalilisoqarnissaa mianersorfigeqquaa. Arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsut misissuinissaat utaqqimaaqqilaarlugu. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit aallaqqaataaninngaanniit oqariartuuteqarsimavugut arlaannaannik attuumassuteqanngitsumik misissuisoqartariaqartoq, misissuisoqartariaqarneralu tunngaveqartoq, piginnittut tassalu inuiaqatigiit kalaallit ilisimasariaqarmassuk pigisartik tassalu KNI-p massakkut nalinga 50 million kroninik minnerpaamik appartinneqartoq sumik tunngaveqartumik taamatut killiffeqarsimanersoq. Kukkunersiuisarfik arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsoq Tuluit Nunaanni angerlarsimaffeqartoq PwC suliamik qulaajaassasoq siulersuisut ataasinngormat nalunaarutigaat. Danmarkimi ikaartarfissuarmi Storebæltsbromi qimuttuitsut qimuttuitsunut allanut siorna januaarip ulluisa aappaani aporneranut tunngatillugu arlaannaalluunniit akisussaatinneqassanngilaq. Qimuttuitsut taamani apormata inuit arfineq-pingasut ajunaarput 18-illu ajoquserlutik. Ajunaartunut ilaavoq angut Nuumminngaanneersoq nunatsinninngaanneersullu allat qimuttuitsunut aamma ilaallutik. Inuit suliffeqarfiilluunniit ajunaarnermut eqqartuussivitsigut akisussaatitaanavianngitsut Fynimi politiit unnerluussisussaataasuat ajunaartoqarneraniit ukiut marlungajaat qaangiutereersullu tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Ajoqusersimasunut ilaqutaasunullu tamanna nalunaarutigissallugu ilungersunartorujussuussasoq qulequtigisinnaanngilara akisussaasullu inissinneqarnissaat taakku kissaatigigaluaqaat unnerluussisussaatitaasoq Martin von Bülow taama oqarpoq. Qamuteralaat Ilulissat eqqaani Sikumi angallatigineqarsinnaalernissaat Avannaata Kommuniata tusarniutigeqqammivaa. Ilulissat nunataa Ilulissallu eqqaani Siku qamuteralaffigineqarsinnaalernissaat tassani pineqarpoq. Tusarniutigineqartorlu arlalinnit isornartorsiorneqartoq Sermitsiaq AG-mi allaaseraat. Pineqartoq nuna eqqissisimatitaavoq tamaanilu natseqartarpoq, taakku motoorerpaluttunut tutsarissorujussuupput Sikumami piaqqiortaramik. Tamanna qamuteralaffigineqanngisaannarpoq, Minik Olsvig Svendsen Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Tamatumunngali borgmesteri isumaqataanngilaq. Illoqarfiup avataani imeqarfiup eqqaani nunamilu eqqissisimatitami qamuteralassinnaanermut Namminersorlutik Oqartussanit immikkut akuerineqarpugut, borgmesteri Palle Jeremiassen Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Niklas Thorleifsenip arsaq inississinnarlugu. 24-nik ukiulik Niklas Thorleifsen Nuummeersoq kalaallini siullersaalluni futsalimi Champions Leagueqataasussanngorpoq. Niklas Thorleifsenimi Danmarkimi pissartat tassa Gentofte Futsalimi unammeqataasarpoq. Maannalu Danmarkimi pissartaaginnarnatik Champions Leaguemut angupput. Januaarimilu unammisassartik Sporting CP Portugalimeersut imaannaanngitsut Niklas Thorleifsenip oqaatigaa. Taakku futsalimi kakkannerpaanut ilaapput, TV-mi isiginnaareernikuuagut assorsuarlu kakkapput, Niklas Thorleifsen KNR-imut oqarpoq. Champions Leaguemi unamminissani tullerni ajugaasut kisimik ingerlaqqittassapput. Taamaakkaluartoq kalaallimut peqataasussamut misigisaq pikkunassaqaaq. Unamminissamut assut qilanaarpugut pissangallutalu. Qularnanngitsumik unammineq ilikkagaqarfiussaaq, Niklas Thorleifsen oqarpoq. Ministeriuneq Mette Frederiksen kalaaliaqqanut 1951-imi misiligaataasunut ukunani kiserngoruttunut allakkatigut ippassaq utoqqatserpoq. Inunnullu pineqartunut utoqqatsernera kusanarneraraluarlugu 51-imi misilittaaffigineqarsimasut utoqqatserfigineqaannarnatik aamma taarsiivigineqartariaqaraluartut ICC-p siulittaasorisimasaa Aqqaluk Lynge isumaqarpoq. Taanna utoqqatsissut siorna. Issittormiut pisinnaatitaaffii pillugit suliniuteqartuni pingaarnersaasimasut ilaat Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffianni siulittaasuusimasoq Aqqaluk Lynge angerlarsimaffiani naapipparput. Taassuma 51-imi misiligaataasimasuni 22-usuni arfinillit kiserngoruttut ministeriunermit ippassaq utoqqatserfigineqarnerat isumaqatigaa. Utoqqatserneq isumaqarpoq, naalagaaffik qanoq iliuuserisimasaminut, kukkusunut nassuernera. Aammalu isumaqarpoq, imaat inunnut taakkununnga pineqartunut utoqqatserneq taanna annertoorujussuarmik isumaqarpoq. Det var den yngste i Maanna utoqqatserfigineqarsimalersut nunatsinni siuttunngornissaannik siunertaqartumik meeraallutik aallartitaapput. Så jeg sagde ikke noget ordentligt farvel. Taamaaliorsimanerli inuit pisinnaatitaaffiinik ataqqinnigani iliuuseqarnerusoq Aqqaluk Lynge isumaqarpoq. Nunatsinniittut sungiusimasaminninngaanniit, angajoqqaaminninngaanniit, kulturiminngaanniit, oqaatsiminninngaanniillu sorlaanniit amullugit, taamatut pineqarsimanerat imaannaanngitsuuvoq aamma kingornatigut nunatsinni annertuumik aamma sunniuteqartoq. Danmarkimi ministeriunerusimasut 1951-imiilli arlalissuupput. Taakkulu arlaannaalluunniit misiliutaasunut utoqqatsernikuunngimmat Mette Frederiksenip utoqqatsernera qujamasuutissaasoq Aqqaluk Lynge oqarpoq. Kiisami statsministereqarpugut, iluamik suliassamik uuminnga qanoq naammassinnittumik, taamaattumik statsminister Mette Frederiksen qutsavissaavoq aamma tassani suliami ajunngitsumik inernilimmat. Taamani meeraagami 70 sinnerlugit massakkut ukiorput ilarpassuk toqoreerlutik. Utoqqatsernerli qujamasuutigigaluarlugu matumani pisumi aningaasanik taarsiisoqartariaqaraluartoq Issittormiut pisinnaatitaaffiinik ukiuni 38-ni suliaqarsimasoq isumaqarpoq. Tassa isumaqarpunga naalagaaffiup taanna ajornartorsiutigisimangaajaasi, tassa taanna taarsiiffigineqarnissaq pineqaleraangat ajornartorsiutinngortarami. Isumaqarpunga ima taakkununnga kiserngoruttunut taarsiisoqartariaqartut aammalu ima pineqarsimasut ukua ima aamma peeruttut aamma naalagaaffigineqartariaqartut. Utoqqatsernermut atatillugu nalunaarusiaq 96-inik quppernilik saqqummiunneqarpoq. Taassuma suliarineqarnissaa Naalakkersuisut siulittaasuata Danmarkimilu ministeriunerusimasup siorna isumaqatigiissutigaat. Sverigemi illoqarfiit pingaarnersaanni Stockholmimi illoqarfik juullerpalaarluinnalersimavoq. Naallu juullerpalaarluni suna tamarmi nuannersutut isikkoqarsinnaagaluartoq Sverige coronavirusip tuniluunnerani eqqugaangaatsiarpoq. Coronaqarlutik napparsimavinni uninngasut amerliartorput, peruluttunullu napparsimavinni inissani 674-iusuni 548 atorneqarmata inissat 80 procentii atorneqartut TV 2-mi allaaserineqarpoq. Sverigemi covid-19-eqarlutik toqusut maannamut 7200 sinnerpaat, ippassarlu marlunngornermi toqusut 133-iullutik. Nunami nakorsat peqqissaasullu tunillatsissimasut amerlineranni tatineqarnertik annertunerulissappat ajalusoortoqaratarsinnaasoq aarleqqutigigaat TV 2-mi aamma allaaserineqarpoq. Nunarsuarmi qaqqat portunersaat Mount Everest portunerulaalerpoq. Qaqqammi Nepalip Kinallu killeqarfiata akornanniittup qanoq portutiginera nunat taakkua akunnerminni isumaqatiginngissutigisarpaat. Mount Everest 8848 meterisut maannamut portussusilittut nalunaarsorsimavoq. Maannali 86 centimeterinik portunerulerluni 8848 meterisut 86 centimeterisullu portutigisutut pisortatigoortumik nalunaarsorneqarpoq. Nepalimiut isumaqartuarsimapput qaqqarsuaq 8848 meteriusoq Kinamiut 43 centimeterimik portunerunerartaraat. Qaqqap qaarsortaata portunersaa aputitaaluunniit ilaassanersoq assortuussutigineqartarnikuuvoq. Tamatuma saniatigut qaqqaq nunap nikittarnerisigut millimeterip missaanik ukiumut portusisartoq ilisimatusartut inerniliuttarlugu. Maannali tassa Mount Everest 8848 meteriujunnaarluni 86 centimeterinik portusiallattoq nunat taakkua marluk isumaqatigiissutigaat. Una arnaq 90-inik ukiulik coronavirusimut akiuussutissamik kapitinnermigut Tuluit Nunaanni nunarsuarmilu tamani oqaluttuarisaanermut ilannguppoq. Margaret Keenan kapitereerluni killitsisimarpasaqaluni anisoq uani takusinnaavarput. Coronavirusimut akiuussutissaq Tuluit Nunaata sapaatip akunnera kingulleq akuerimmaguli taamaalilluni siullermeerluni ippassaq kapitittoqarpoq. Kapitittorlu utoqqaagami nappaatillu tuniluunnerani kiserliortarsimagami inunnik takusinnaanngoqqilluni nuannaaqaaq. Oh, my word. As I just said before, Qanoq innarlungaluunniit oqaatigisinnaanngilara, eqqumeeqaaq nalissaqaranilu, kisianni aamma nuanneqaaq, nuannaaqaangalu kapitikkama. Tuluit Nunaanni kapitittussatut siulliunneqartussat tassaapput 80-ileereersimasut aamma napparsimavinni utoqqaat illuini nakorsiartarfinnilu sulisut. Taavalu naggasiutissatsinnut saasaagut. Qaqortumi Gertrud Raskip oqaluffiani qerititsiveqarpoq. Taanna kikkulluunniit pisariaqartitsisut soorlu pissakinnerit kisimiittullu igaasaminnik qerisunik aallerfigisinnaasarpaat. Ajunngitsuliorusuttunillu immerneqartarluni. Qerititsivik pisariaqartitsisunit atorluarneqartartoq paasiniaaffigineqarpoq. paasisaqarfiginerujumallugu pulaarpugut. Hans Benjaminsen kisimiittuugami Gertrud Raskip oqaluffiata qerititsivianut igaasaminik aalajangersinnaasarpoq. Arlaleriarlunga aalisartarpunga. Nerilluartarsimavorlu. Mamaq. Tassa mamaq. Kalaallimmi allaat ilanngullugu taqqamani pisinnaavoq. Taamani allaat. Tamannalu iluaqutigaa. Pitsaviuvoq. Tassami nerilluarumagaanni. Upernaaq corona tusarsaaleruttormat Qaqortup palaseqarfiani palasi qerititsivimmik pisariaqartitsisut igaasamik aallerfigisinnaasaannik pilersitsivoq. Inuit nerisassaqarniassammata taamaattoq pilersitsissimavugut ilagiinut qerititsivik kikkulluunniit tunisisinnaasut tigusisinnaasullu. Tamannalumi tigulluarneqarsimavoq. Atorluarneqaqaaq. Tuniserusuttorpassuusarput aamma soorunami aamma tiguserusuttut. Ullumikkullu Gertrud Raskip oqaluffiata qerititsivia ammaraanni appat erisariikkat kisimik takoqqupput. Massakkut niukkama ataatsimiititaliaminngaanniit tunisinnikuugatta qujanarujussuarlu niukka ataatsimiititaliami. Appappassuasiit taakkua piniartut suleqatigalugit Kalaaliminerniarfik suleqatigalugu tunisinikuupput. Upperisalli aamma anersaava eqqarsaatigineqarsimavoq. Annaassunnguarpoq Jiisusi inunngornikuugami piitutut. Tassa aamma juullimut tassa aamma pissaatikkinnerit taamatut ikiorneqarsinnaagamik, tullimut asanninneq. Palasi aamma juullilernerani pilersaaruteqarpoq. Juullilerpoq aamma, inunnut hundredejunut nerisitsiumaarpugut maani akeqanngitsumik. Angajoqqaat kisimiittut pissaatikinnerusullu kikkut tamarmik tikilluaqqusaapput 20. decembari marlunninngaanniit arfineq-tungaanut. Qerititsivimmillu atuilluartartup tamanna nuannaarutigaa. Ajunngitsoq meeqqataasoq inunnut tamanut. Gertrud Raskip oqaluffia qerititsivimmik aallerfigineqarsinnaasumik tunniussiffigineqarsinnaasumillu pisariaqartitsisoqartillugu ingerlatiinnarneqassamaartoq palasip ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Radioavisimi Qanoruumilu aallakaateriikkat aasinnaallugit. Sila aqagu qanoq issanersoq paaserusukkukku DMI-mit silassamik ilimasaarut Megan Hansenimit tassuugu saqqummiunneqarnera isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.